Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil hannan al-mannan al-mutafaddil bil-tawli wal-ihsan alladhi hadana lil-islam wal-iman وجعلنا خير أمة أخرجت للناس في آخر الزمان أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ولد عدنان اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان صلى الله عليه وسلم في كل آن أما بعد فيا عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah, kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa memberikan limpahan nikmat karunia-Nya kepada kita semua, baik nikmat iman, nikmat Islam, nikmat taufik, nikmat hidayah, nikmat sehat al-afiyah, sehingga di kesempatan yang mulia ini, di tempat yang penuh berkah, rahmat, inayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita dapat sama-sama berkumpul, tidak lain dan tidak bukan untuk menunaikan daripada kewajiban kita semua, yaitu salat Jumat berjamaah. Mudah-mudahan pada hari ini seluruh amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan senantiasa Allah ampuni segala dosa-dosa kita semua. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Ma'asyiral hadirin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak lupa khatib berwasiat agar senantiasa kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita tingkatkan kualitas ketakwaan kita kepada Allah dengan menjalani semua perintah-perintahnya dan menjauhi semua larangan-larangannya. Dan ketahuilah, tidak disebut sebagai orang yang bertakwa kepada Allah ketika dia senantiasa selalu mengerjakan perbuatan-perbuatan maksiat di hadapan Allah, perbuatan-perbuatan yang mengundang murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin berani dia berbuat maksiat, maka semakin berani dia membangkang terhadap semua perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam hadis, Nabi SAW pernah bersabda, "Idza adnabal abdu nukita fi qalbihi nuqtatus sauda." Ketahuilah, jika seorang hamba melakukan perbuatan maksiat, maka Allah akan memberikan satu titik hitam pada hatinya. Fa in taba sukila minha. Jika orang tersebut bertaubat terhadap perbuatan maksiatnya itu, maka Allah akan hapus titik hitam itu di dalam hatinya. Fa in adat hatta ta'dhuma fi qalbihi. Namun jika dia mengulangi perbuatan maksiatnya, maka akan Allah berikan titik hitam tersebut. Dan jika dia terus mengulangi perbuatan-perbuatan maksiat di hadapan Allah, maka Allah terus memberikan titik hitam tersebut sehingga hatinya itu terselubung dengan titik-titik hitam. Dan pada hari ini, pada saat ini hadirin, sungguh tanpa kita sadari hati kita telah disubungi dengan titik-titik hitam tersebut. Kita tidak menyadari perbuatan-perbuatan dosa. Karena apa? Karena senantiasa kita berbuat maksiat di hadapan Allah tanpa takut mengerjakannya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menutup hati kita semua dengan perbuatan-perbuatan maksiat. Pada hari ini, anggota tubuh kita semua tanpa kita sadari telah ringan mengerjakan perbuatan-perbuatan maksiat.
Akal kita hanya tahu perbuatan maksiat, namun tidak bisa menghindar daripada perbuatan-perbuatan maksiat tersebut. Karena apa? Karena sudah terbiasa kita mengerjakan perbuatan-perbuatan murka di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Bilal bin Sa'ad, beliau pernah mengatakan, la tandur ila sigharil khati'ah. Janganlah engkau pernah melihat daripada kecilnya perbuatan maksiat di hadapan Allah. Walakin anzur ila man asaita, akan tapi lihatlah kepada siapa engkau bermaksiat, kepada siapa engkau berbuat jahat, yaitu kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan alam semesta yang memiliki takdir kita semua, baik dan buruk, yang maha kuasa, yang maha agung, yang maha akan segalanya. Mahsyarul hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tak heran hadirin, kehidupan kita selalu jauh daripada kebahagiaan, selalu jauh daripada hal-hal yang membuat kita senang, dalam keadaan sengsara. Lantaran siapa? Karena kita telah senantiasa selalu menjadikan perbuatan maksiat sepele di hadapan kita semua. Ma'asyiral hadirin, Al-Imam Hasan Al-Basri, beliau pernah ditanya tentang afdal ibadah, tentang ibadah yang paling utama. Maka beliau mengatakan jihadun nafas. Ibadah yang paling utama di hadapan Allah yaitu dengan kita melawan daripada perbuatan maksiat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena mengerjakan perbuatan, meninggalkan perbuatan maksiat itu lebih berat daripada kita mengerjakan dari ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mereka iblis mampu untuk beribadah, namun mereka iblis tidak mampu untuk meninggalkan perbuatan-perbuatan yang mengundang laknat Allah Subhanahu wa taala, sehingga mereka iblis mendapat predikat sebagai mal'un, makhluk yang terlaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis juga dikatakan, innallaha ta'ala raqabal aqla fil malaika biduni syahwah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memberikan akal kepada seluruh malaikat, namun tanpa memberikan syahwat kepada mereka semua. Wa raqaba syahwah fil bahaim bidunil aql. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan akal kepada binatang-binatang, namun memberikan syahwat kepada seluruh binatang. Faman warqabahum jami'an fi bani Adam. Sedangkan umat manusia kita semua hamba Allah Subhanahu wa taala, Allah berikan akal dan Allah berikan syahwat kepada kita semua. Faman ghalaba aqluhu ala syahwatihi kana khairan minal malaikah. Siapa orang yang akalnya mampu mengalahkan nafsunya untuk berbuat maksiat di hadapan Allah, maka orang itu lebih baik daripada seluruh malaikat yang ada. Namun sebaliknya, wa man ghalabat syahwatuhu ala aqlihi kana syarran minal bahaim. Namun siapa orang yang akalnya dikalahkan oleh nafsunya mampu mengalahkan akalnya sehingga dia gampang untuk berbuat maksiat terus menerus di hadapan Allah Subhanahu wa taala, maka orang itu lebih rendah, lebih hina daripada binatang-binatang yang ada di muka bumi ini. Oleh karena itu hadirin, marilah kita sadar dengan musuh yang paling nyata di antara kita semua. A'da aduwika nafsuka allati ma bayna janbik. Nabi pernah bersabda, Nabi terus menerus berpesan agar kita berhati-hati dengan hawa nafsu, musuh yang paling nyata yang ada di hadapan kita semua. Tuba liman kana aqluhu amiran wa hawahu asiran. Beruntung bagi mereka-mereka yang menjadikan akalnya sebagai raja dan nafsunya dijadikan sebagai budak. Fawailun liman kana aqluhu asiran wa hawahu amiran. Maka celaka, hina bagi mereka-mereka semua yang menjadikan akalnya dijadikan sebagai budak, sedangkan nafsunya dijadikan sebagai raja. Jika nafsu sudah menjadi raja, kita akan berbuat maksiat gampang di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan meremehkan segala perbuatan-perbuatan maksiat. Kita akan meremehkan segala rahmat-rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayah kepada kita semua, agar Allah jadikan mentengi hidup kita semua daripada perbuatan-perbuatan maksiat. Allah berikan kepada kita semua kekuatan untuk melawan daripada perbuatan-perbuatan maksiat yang selama ini kita kerjakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Agar Allah juga berikan kepada kita semua sehat afiat. Allah panjangkan umur kita dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berharap besar kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah ampuni dosa-dosa kita semua, dosa kedua orang tua kita semua. Allah kabulkan hajat niat kita semua. Amin amin ya rabbal alamin.
جعلني وإياكم من المتقين والله يقول وبقول يهتدي المهتدون وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بارك الله لي ولكم من القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وأقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدينا ولكم وجميع المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله العزيز الغفار خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار نحمده تبارك وتعالى حمد المتقين الأبرار ونسأله السلامة من دار البوار أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار وأشهد أن سيدنا محمد المختار إمام المتقين الأبرار فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وحذر واعلموا أن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بكرسي وقال تعالى ولم يزل قائلا أليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد جد الحسن والحسين وعلى آله وأصحابه خير أهل الدارين خصوصا على أول الرفيق سيدنا أبي بكر الصديق وعلى الصادق المصدوق سيدنا أبي حفص عمر الفاروق وعلى الزوج البنتين سيدنا عثمان ذي النورين وعلى ابن عمه الغالب سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ستة الباقين رضي الله عنهم أجمعين وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان ليوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات واكتب اللهم السلامة علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من المسلمين من أمة محمد أجمعين. ربنا اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولا ذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.